Аминь. Молитвенницу благоприятну Богу, Праведных скончавшихся душу раба Твоего, Спасе, упокой, сохраняя ю во блаженной жизни, яже у Тебе, И да му се опрости сваки грех, што је учинио вольно и невольно. Да Господ Бог наш настани душу негову, тамо где праведници Сам, Господи, упокой душу усопшего раба Твоего, новопреставленного митрополита Амфилохия, месте светле, месте злачне, месте покойне, от неудужа отвержи болезнь, печаль и воздыхание, всякое согрешение, соделанное им словом или делом или помышлением, яко благ и человеколюбец Бог, прости, яко несть человек, иже жив будет и не согрешит. Ты бо един токмо греха, правда Твоя правда во веки, и слово Твое истина. Яко Ты еси воскресение и живот, и покой усопшего раба Твоего, новопреставленного митрополита Амфилохия, Христе Боже наш, и Тебе славу возсылаем со безначальным Твоим Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, души усопшего раба Твоего, новопреставленного митрополита Амфилохия, и сотвори му вечную память.